Abbas Sanyang, wo le be kumandeeyaa la, bii i ye meŋ ke local government la ɲaatonkoo ti, Abbas Sanyang. Abbas Sanyang, wallahi, i si a loŋ ko i ye keloo wulindi, keloo meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a fo a te tu la de, bari a si i toora. Abba, i ko i naata local government le, baawo Saamenkoolu gaɲeeta i député karta fayoo, i ye Saame diŋ gaɲendi, i ye UDP diŋ gaɲendi, saayiŋ ali ko ali pareeta, ali ye kele kutoo wulindi Saamenkoolu kaŋ, meŋ kata Moro Jaw la, ka a bondi a la palaasoo to, ka a pensoŋ, ko i la kumandaŋ maŋ sayinoo ke kayitoo bala. Kayitoo felentiŋ, m be a bula la WhatsAppolu to, aniŋ kumakaŋ ɲiŋ. Bari m be a fo la Saamenkoolu ye ko, moo wo moo Saame diŋ kendoo le mu i ti, moo wo moo Saame lansaaroo le mu i ti, moo wo moo Ɲaani diŋ kendoo le mu i ti, ali ŋa finti, ŋa keloo ke, ŋa ɲoo faasaa, ŋa ɲoo faasaa, faasaaroo dandulaa. Meŋ be ke kaŋ Moro Jaw la, dictateuryaa meŋ ye a loŋ ko a be kumaase kaŋ Saame kono. Ali si wuli, Saamenkoolu. Ɲiŋ maŋ ke politiki kuu ti. Seefuyaa. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo la, Moro Jaw le mu seefoo ti. Yaya Jammeh ye a taa bulu, a ye a dii fuloo la, meŋ mu Maamu ti, Dalakoto. Saayiŋ a felentiŋ kotenke, baawo NPP maŋ député soto jee, i felentiŋ, i ko i be Saamenkoolu attaque kaŋ, Saamenkoolu kelendi kaŋ seefuyaa la. Baawo Mandinkoo le mu, i be a bondi kaŋ seefuyaa la, puru Mandinkayaa la. Bari Saamenkoolu, ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali paree, a jarata moolu ye feŋ feŋ dii n na, ŋa paree a la. Ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, Saame lansaaroolu, ali ye paree, bee ye tewsiti, ŋa kutoo tee ɲiŋ kuwo to. Ɲiŋ te tu la jee de. Fo ka kutoo tee jee. Kumandaŋo le mu, a pareeta feŋ feŋ dii n na, ŋa a laa a niŋ saayaa, niŋ a bota Ala niŋ kiilaa la, ali ye paree, ali ye taa ali la jalaŋo to, ali ye paree, ali ye taa ali la jaamaŋo to, ali ye paree, ali ye ali tewsiti beltoolu la, ŋa paree, ŋa feŋ wo feŋ, n si keloo ke noo feŋ wo feŋ dii n na, jooraŋ wo jooraŋ na, ali ŋa paree. Baawo niŋ ali be naa rasiisiyaa kuwolu dundi la Saame, Saame nene maŋ kuwo meŋ loŋ. Area council meŋ ye a loŋ ko, ate le mu Mama Kandeh la area council kiyaamaanoo ti. Wo kiyaamaanoo ɲiŋ, wo le sawunta NPP, wo le ye kayitoo ɲiŋ taa, a ye a sign. Fo area council kiyaamaanoo dammaŋ si seefoo bayi noo le baŋ, mbaadiŋ Gambiyankoolu? Makaatu kumandaŋ, i si tariyaa, i ye tariyaa, kuwo ɲiŋ, i ye muru, meŋ ye kayitoo safee, i ye muru, i ye a yitandi ko tooɲaa te a kuwo ti. Makaatu kumandaŋ, m maŋ a loŋ jumaa le bi jee, bari i si tariyaa, wallahi, a ka n tambi ɲiŋ tili saboo la. Makaatu kumandaŋ, niŋ i lafita kayiroo la, i si tariyaa, i ye ɲiŋ kuwo bula miraŋ kiliŋ. Baawo i felenti i maŋ a sign, n te kuma fo noo la i la kuwo to, n te jalayi noo la. Bari kumandaŋ, wo le la sayinoo ɲanta tara la ɲiŋ kayitoo bala. I fele i maŋ a sign. Area council meŋ ye a sign, kiyaamaanoo meŋ ye a sign, niŋ a bota Ala niŋ kiilaa la, moolu niŋ wo be wo topatoo la le. Bari kumandaŋ, i si tariyaa, saayiŋ, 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 Saamenkoolu, ali ŋa wuli, ŋa diyaamu. Niŋ taakaa be a kaŋ naŋ, ali ka a be n domo ne la taakaa musoo. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Saamenkoolu, ali barakadiŋolu, Saamenkoolu, ali ka faasaaroo ke le, ŋa ali tentu, Saamenkoolu. Ali niŋ ali baadiŋ Maana Banfa Kamara. Nte la Saame fuloolu bee hayina, a bee taata Dalakoto, i be moolu hadaayi kaŋ jee. Saame fuloolu bee hayina, i taata Dalakoto, i ko i be moolu hadaayi kaŋ. Mbaadiŋ Saamenkoolu, wallahi, barakoo diŋo le mu ali ti. Ali ŋa tariyaa, ŋa paree, a jarata moolu ye feŋ feŋ dii n na, ŋa paree a kuwo kunna. Moo a jarata feŋ feŋ dii n na, ali ŋa paree a kunna. Ŋa ɲiŋ soto noo, a bere ke ɲuusimaa le mu, a be ŋunuŋunuriŋ, bari ŋa a loŋ ko Moro Jaw la, wallahi, moo buka wo la futoo so a kooma. Moro Jaw la, barakoo diŋ Jaw la, moo buka wo la futoo so a kooma. Wallahi, billahi, moo wo moo niŋ a be ɲiŋ kuwo kooma, ali n si naa sii, muŋ ne be ke la. Bari Saamenkoolu, ali n bee wuli, ŋa Moro Jaw la, ŋa a supporter. Ali n bee wuli, ŋa bampu Moro Jaw la kooma. Ko, ntelu ŋa a je ko, Moro Jaw la, a ye tara ɲiŋ palaasoo to. Ŋa ɲiŋ soto noo, m be a bula la forum moolu to, aniŋ kayitoo meŋ i ko i ye a bayi le. Ali ye kayitoo ɲiŋ karaŋ kuŋ ke. Muŋ ne bi jee? Makaatu kumandaŋ.